Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi teman-teman bersama channel Karir Kedua. Kali ini saya akan berbagi pengalamannya mengenai kompresor, kulkas dan AC. Ada pertanyaan dari teman-teman ya. Mengapa ada beberapa kompresor AC yang tidak menggunakan akumulator, dan juga kompresor kulkas juga dia lihat tidak menggunakan akumulator. Nah, di sini saya sudah siapkan kompresor kulkas ya di sini yang otomatis tidak menggunakan akumulator. Dan ini di sini ada kompresor AC menggunakan akumulator. Terutama kita harus tahu dulu fungsi daripada akumulator. Fungsi daripada akumulator adalah untuk merubah zat cair ya. Pada saat AC sudah berjalan dengan normal ya, masuk ke kompresor itu agar menjadi gas ya. Sehingga kerja daripada pressure ya atau tekanan di sini tidak terlalu berat, atau memang lebih cepat daripada dia berbentuk cair. Untuk menghindari itu, ini untuk kompresor kulkas ya, mengapa dia tidak menggunakan akumulator? Kompresor kulkas tidak menggunakan akumulator ya, karena tabung daripada kompresor ini ya, dari tabung pada kompresor kulkas ini sudah menjadi akumulator. Artinya akumulator di sini sudah menjadi. Kenapa? Karena pada saat freon masuk berupa cairan ya, berupa cairan ke sini, dia tidak langsung masuk ke tempat di sini, tidak masuk ke tempat pressure atau tempat penekanan. Atau kalau di sini kan dia menggunakan piston ya, dia tidak langsung masuk ke piston, dia masuk ke penampungan di sini. Contohnya di sini, lihat ya. Ini masuk dia di sini lubang. Nah, ini dia masuk di sini. Nah, dia masuk di sini, dia masuknya dari sini. Ini ya, masuknya dari sini. Jadi dia ditampung dulu di sini yang berbentuk cair. Ya. Kemudian untuk penghisapannya, ini dia ada di sini, penghisapannya ada di sini. Jadi freon yang cair ya, yang cair itu sudah ada di bawah. Kemudian karena ada perubahan tekanan, perubahan ruang, sehingga mereka mencair, dan ada juga pengaruh daripada panas kompresor itu sendiri, sehingga mereka ada di atas di sini, bertumpuk di atas di sini dia. Jadi di atas di sini dia sudah berupa gas. Disedotlah di sini. Disedot di sini, lantas di sini ada piston di sini. Nah, ada piston di sini, kemudian piston di sini ini nanti dia akan masuk dan dia akan dikompres. Yang berupa gas tadi di sini dikompres, kemudian dengan piston, kemudian ditekan, kemudian dilepas. Begitulah selanjutnya untuk kompresor kulkas, mengapa dia tidak menggunakan akumulator. Jadi karena tabung kompresor ini sendiri sudah merupakan akumulator. Nah, kembali kepada mengapa kompresor AC di sini. Mengapa kompresor AC di sini menggunakan akumulator? Ya. Diperhatikan di sini ya. Ini kita lihat di sini, ya. Ini akumulator di sini. Kemudian di sini ruang hisapnya ya, dari akumulator dia langsung masuk ke di sini, masuk ke ruang kompresi. Nah, ini saya cabut ya. Ini saya cabut di sini.
Nah, langsung masuk ke ruang kompresi di sini. Langsung masuk ke ruang kompresi di sini. Nah, di sini ada bolongan di sini. Nah, di sini ini ada bolongan. Ini dari sini langsung masuk ke ruang kompresi di sini. Ke ruangan kompresi di sini. Selanjutnya masuk ke di sini. Di sini ada piston. Ada piston di sini. Ada piston di sini masuk, ya. Dia mutar, ditekan sampai ruang terkecil, dipresor, kemudian baru dia dilepas. Di sini juga ada blade di sini ya. Di sini ada pen blade di sini. Nah, di sini ada pen blade-nya di sini. Ada pen blade-nya di sini. Ini untuk memisahkan antara ruang antara ruang tekanan tinggi dan ruang tekanan rendah. Di sini dia akan dikompres terus, kemudian nanti di sini baru dia akan dilepas di sini. Nah, itulah mengapa kompresor ini menggunakan akumulator, karena dari ruang preon dia langsung menuju ke akumulator, langsung masuk ke ruang kompresi. Nah, kalau dia berbentuk cair, memasuk kompresi, dia tidak menggunakan akumulator, dia langsung masuk kompresi di sini, berbentuk cair. Nanti kita tahu sendiri, zat cair untuk dikompresikan susah, padat, ya. Tapi kalau dia berbentuk gas, dikompresi, dipadatkan, dia bisa. Kalau zat cair kan susah, dia karena bentuknya sudah memang seperti itu. Nah, itulah saya jelaskan. Di sini juga kita lihat di sini, ini ada beberapa macam untuk ruang kompresi yang menggunakan di sini. Kalau kita lihat di sini, ini menggunakan piston ya, beberapa macam piston ya. Ini adalah piston scroll ya. Di sini di mana kita lihat di sini, begitu masuk di sini scrollnya dia mutar begini seperti ini, dia nekan kemudian dilepas, begitu terus saja. Jadi begitu masuk di press di sini, di press preon yang berbentuk gas, dilepas. Nah, itulah. Dan juga ada di sini kita lihat, ini adalah ruang kompresi untuk mengkompresikan menggunakan piston. Ini menggunakan piston kompresor ya. Kalau kita tahu seperti piston biasa aja ini di sini. Piston biasa motor ya, kita tahu di sini. Nah, itulah sebabnya ya. Saya menjelaskan ini mengapa saya ada contoh di sini agar teman-teman lebih mudah memahaminya, terutama buat teman-teman yang sudah minta dijelaskan mengapa ada beberapa AC, ada beberapa tipe AC ya, yang tipenya besar ini ya, ada merek beberapa AC itu juga dia tidak menggunakan akumulator. Dia tidak masuk langsung ke ruang kompresi yang hasil isapnya, tapi memasuk ke ruangan kompresor itu sendiri. Itu ada beneran, saya belum ada contohnya, dan ini adalah contoh daripada kompresor kulkas yang tidak menggunakan akumulator. Buat teman-teman yang sudah like, subscribe serta komentarnya, saya banyak-banyak terima kasih. Berkat Anda, saya termotivasi untuk membuat konten-konten berikutnya. Dan buat teman-teman yang belum, mohon bantuannya, like, subscribe, serta komentarnya. Buat teman-teman sesama teknisi, salam hormat saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.